hi, i sopi ho Haokip Kipgen ho lah a hung kipan. Hoiya kona dan la la amaho na pat ham ka khu la na. Kitui ni ati pa tha. Thimkhosu ati hi ho lah a um chu Thimkhosu. Kitui ni ati pa hi Haokip Kipgen ho lah a kona um. Eiho het dan a kitui ni chu val le tol a um kicham dinga tui ni kibol chu na. Kho le kho kivoh to vang. Gam hi ji ham lou ji ham a. Hitiang chu le, hitia um jeng hi kol hon lou simon ati. Kichamna dinga kitui ni ibol jing chu yo. Ahile ta kichenna bol, ka kicheng teng chu kina lhonam kana ti ji chu kei chu. Akicheng numeinu le inkote le pasalte inkote ho kina jiuva ti chu kichamna dia ti hon kati le. Hiche chonna ha hi kibehseh lou, chonna ha na. Hiche ho ni man ji lou chu. Amaho a kipui uva, iman thei ta. Eiho numei ho hung lah uva, kitui ni uva, ibol lou. Ichonna. Aban kit na, Thimkhosu um ji, hitia hi. Tua, ama chanu kahung kipui kei u tha. Kanu, kahou tha kha. Ahile, achanu le kei jong chu, ama ina khulai leng nom jing tha kha ama hung hi chu ba. Khulai ka leng nom ka che jing thei ji a chu. Ajo le, tui ima, cha ima, bu ima, phalna um lou in ne khan ti chu. Ahin ne kha le dammo na um le ti chu. Hia chu ama hin achanu kichen dia. Amau le ilu la thei pon, Thimkhosu bol ne ti. Thimkhosu chu thimkho malchame ko nga kho masanga vung kisui ahi a. Cha malchame ko nga kho thimpu pan ta chi doi thu asa. Nang ka thimpi nu, Vanthangjol, leisanpi dei leiduppi ana hung pi ni, nadon Vanthangjol asui. Ti chu athusim chu. Athusim ti da doi chu. Hita chu ahin sap phe phe la. Akicheng teni keini chu ipu va thim te ma kha ni ni chu. Hiche ni a kona chu ama ina hi. Ka gai lup jong, ka gai jan jong, ka gai yi ti, bu jong, ka gai yi ti. Hiche masanga chu tui vot ka don jong jong pha. Hiche jeh a chu alol jong theina dinga Thimkhosu eiho ina bol u. Tua kitui ne kiti pa mong mong khu eiho lah a um lou. Nop to yo chon na lu pa hin che che ye mo te ipi hao na phat na chi na bel na jong um di lou tui. Chon na hi le le a hi le. Ata ba Thimkhosu vang chu in chepi u ahi a. In lut hahsa ding ahile. Na insah pa toh na chanu kichen a. Asun le jan a na chanu jong hung nom ding tui vot na sang don ding ahile. Cha cha in ka va. Dam kithoina ding Thimkhosu peu te na ga tiu le. Na ga su thei ta Thimkhosu hi um kit talou a, thu la jong le kit talou ngai jong hi kit talou a chu. Na kou lut uva maicham kiti le taona khat na ga manpi uva na. Na bol uva chu Thimkhosu ka hi. Athu chu kibang kit ta hi tham kati mai. Ti bang uvin. Masanga chu thim doi thu ana kisam a. Thim chu kiti ha. Pathen a kini a. Amani nupa hi tua kona lol jong ding, chuti ding, khati ding ahi jeh in, kiti a, noi Pathen min kipan a, kibol ahi lou. Tun chun Pathen min pan in, taona manpeh le le thimkhosu jong kibang ding ahi. Hichu ka sei lou ni.